Isebe lezemisebenzi liphanda izityholo zokuba abanye abaqeshi bahlohla ezabo ngengxowa yeUIF. Abaqeshi batyholwa ngokufaka amabango egameni labasebenzi kodwa bangayidlulisi imali kubo. Kukwakho nezityholo zokuba abanye abaqeshi bebeyixhuzula imali yeUIF kodwa bangayihlawuli kwi-UIF. Abasebenzi kwinkampani yokutya iNew Rest eCampton Park baqhanqalaze ngaphandle kweeofisi zale nkampani befuna intlawulo. On Monday, we went to Department of Labour head office at Pretoria. They said, yes, our names are there, but the employer is not submitting our UIF. That's the reason we decided to come here. Amagosa eNew Rest ayazikhaba izityholo abekwe zona esithi asalinde intlawulo kwi-UIF. Abathunywa babasebenzi bathi baza kudibana nabaqeshi nabasebenzi kwiveki ezayo. Our arrangement with the companies that will invite 20 of our members to be part of the meeting so that they can deliver the message, they can ask the question to Department of Labour, because there are questions that they are saying. The Department of Labour told them that the company does not contribute towards their UIF, which as the union we cannot answer that. We are not part of that. So that's why we have invited the Department of Labour to come and clear us and respond on the allegation that they are putting. Abanye abaqeshi batyholwa ngelokuba bahlawula abasebenzi inxenye yemali abayifumana kwi-UIF ze bazicuntsulele.